Enda baka wili ka baka matata na tigini lesoni ngo na marama go senga ni talodha rua se waseru ko na wai mekota oko kanga enda kina ni oko ko tata udhoko na tavani wai mele lumute kina na ngoni turango tiso ya bakatalanga kina no ndambula niko sasoliko ena dhaka nikalo endondo no mosoliko todhoko na kene katolu kuwa ni loma rua na marambo ngona ngona sala ko mekino bua mele lumuta na ngoni turango tisu ko sanga tale ni loma rua seba katitinga ko tuza kenga tarana taba wai ko taya ni tumba kala wa yani mele nakava na velumuti bua na ngoni turango tisu kene kava ni kako tikomene kavina kinikwa ya Londina ngondo na postarongo vina kan do tementa do ronga da meta weekend na ya Londina na maramgo na nona la komele lumuta na ngon turango tisu ko solia na nona ya Londina ya Londina tako ko na kale da kava yo kenda na veka kenda baka itavite kikende kina menda solia kede na nonda ndina na kene kalima na ya lokavoro ni kenda baka wili ka baka titombu na tikini bola tambungo senda sarabombeka na kene yalo na ngono salumute tiko kina na maramango na ngoni turango tisu ela ko bata tiko na boroka nono boroka na elona baleta na dava kwa kota tu yeno kondona nono ne dolo mbimbi ko senga taliko tendona bunu ko kota ngabona ngoni turango tisu mele boroka tiko na elona wana ngoni turango tisu kene ko ono na ilumu ni beba klonga tataki na maramango na nona lida kaba na velumuti wana ngon turango tisu nikila kwa ena vurenga mekina na nona beba kalo ngatataki senga ngani la kono yono nambula ena ndronrobo na nona mata bubale adul ken ver na nona kawa na kene kavitu na daba mbimbi na maramango velu tako kwa na daba mbimbi ve kwa ya mbimbi ve kwa mele bakayanga takana wai wana ngon turango tisu kena beba ka nirtonga bosa tiko na tise pele pada me bolita ko na wai ko ngai kwa ke baka ko bolita kana wai rao mekina na ilabu ena baka yanga takinga na singa ya eoti ya nina kotoko bwana ngon turanga tisu ena bure tiko ngamai na ka other ones singa ya keni kawalu na no mituba na ndambula na besinga endondo me baka tuba senga ni rawa ni kona mbula tu ena ndele ni buru ngoma mbula wala tunga endondo me baka tuba na no mbula kene kadiwa sai kona kambimbi na no mundingi na veka kenda ndingi taka ena rawa ni rawa kina na beba kolonga tataki no ndambula ena rawa na beba kolonga taki no mata bubale ya na ndingi ndono ena rawa kina beba kolonga taki na ndingi dala ena kotele vitalanga na beba klonga taki nombula ni mata bupale ya na maramango konga ida kavondona ndingi ko sinile boli takna wai konga kota mele lumu takina na ngoni turanga tisu ni ana ndingi ndono enda kila enda roni katalanga ni da kaba na maramango me na kene katini ngase ko nambula ni venga ravi ni ndua na tina na nonda mata bubala kenda rida ena sing ni rawa weekend na tina ena sing ni rawa ni tuza ke tondua na liu ni mata bubale mena vivi kina na mbula ni mata bubale ena ngandreva kwa na linga ni venga ravi ma weekend na tina mena vivi binaka kina na mbula ni mata bubale kenda rida talanga bena nonda lo ni songolot ena sing rawa ni tuza ke na liu ni songolot ena ngandreva na nonda vibuke ena menta tau betauringa takabata na kena nambula ni songo loto meu maitinia na nonda bakasama bakayalo na yakavinak ni kwa goretini na yalo ni mbula enda reda rawa kenda bulida talanga mai membalata na marama go sai koya niko satora na matai ni kalawa ena no mundinata na no mitavi wana nonda rukalo kena mbula ni no mungarava na no mata bubale ena bakayado kakina na kalo na ikarua kene katoli ni kalawa enona na kalo na maboni mbula na lenga baka ilabo seloma oda ni mbula loma oda ni mbula etiko ngabwana kalo na kene wali lewer na vosta ki kendaru
levuer na ndusi kendaru se levuer na ndendra baki kendaru mbeka ya mokila chiko nondaru kalo kosa kila oti tungori baletana dava kosa le suba oti mai na nondaru be mataka mendaru kila na nondaru itavi ena loma ni nondaru songo lotu lelai sai kwa na nondaru mata bubale nimbera nindaru lako yani kina nondaru mata bubale lewu sai kwa na nondaru songo lotu ni saraiva na kalo ninda velomani ena loma ni nonda mata bubale katuta kitu betorlinga takitu nona vaka ena yalontina yalo binaka kena yalo loloma ena vendra kikeda ngani mbula endala kuduruma ndraki binaka sendra kida sana ya mona ndewa ni beba kalonga tataki kena loma ni nom mata bubale katukuni yalo mbula talanga yani etautumba amen. Praise the Lord. Nikua ubaba naktak nakalo na bebamboti ni lilu ni sangsoma rama na turang tal me mendon no gitabi biwase na ndona waseni bola na kabnikua ni Mother's Day. Na nungleso ni sate gutak mo tal na namas lagi kenda na kabnikua. Sarong na namas tal sango Lord. You have went ahead. So gonna tikini bola rongolebu kende kilato doko babinak na marama na tina na tumbudak mana na song lotu na lotu na Proverbs 10 verse Proverbs 31 verse 10 me adnile willi na kauto tinitiki na wasni bolongo. Una siyang talangan uli ka weekend, ang balate kenda sa kila, so ka weekend sa raw ni uli ngagataka na wasini bolongo na bola ni buku ni tuyo Solomoni kay sotal mbeka na scholars in that time. Pamadal tekin indua na marama. Indua na marama ko maybe now age and time it's just unimaginable na daw kwera ni takaba, right? Okay, vasang, okay, she's up in the night. Na marama kwe tangno tikiti kwe na wasni iwalongo na Proverbs 31 ado na tikina 31 may na verse 10 to 31 22 verses bamadal tikiti na maramongo which is she's just the holy grail of a woman ni kenda vaulik sombe somebody that we probably would aspire to be. But na highlight ni na characteristics and principles ko eva madal tikin ko ya tiko ko eva na tikin tulsa bulu ko kuno tal ni ko that favor is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Na nongo tikin ni ko betarong of weekend, who is this woman? Ko tukun tiko na volongo, who is she? Que baka kenda bawili kana Proverbs au bambo to ko it's a book of metaphors ko lebu na vasa bambal me baka ngana kena tukuni vaviti vasa bambal tako ko ngai vanga takna na volongo me bamal takine dua na marama au bambo to kenda na marama we are a multiplier. We are of excellence and dota ni nanonta characteristics may be nanonta counterpart na turanga na kavni ko balat na dabo kenda builders, amen. Kenda builders vamadal tiktingo na wasni bolongo ko build taka tikna na family na be mataka yanra ko she's up all night, she's sewing her clothes, even she's attentive to the needy ko da kaba kede vamadal tiktikina but na volongo kenda babinu binakta ko bang takna marambala to kenda we are a multiplier. You give me a list of ingredients, I probably would cook you a whole delicious meal, amen. You give her a husband, she will give you a generation, amen. Kenda ndanda maram but kenda ending takna kalo me bang takna na metaphor ni kenda wisdom.
we highlight ngona na nekabinikwa na woman that feareth the Lord. Osiani kachike ni na wisdom is a woman, but we ba madal takatunga ni around intana kuneba ba na maramango va taral tektigo personified as wisdom. And nakabinikwa balatana Proverbs 9:10 konga tukuna weekend. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. The woman that fears the Lord, she shall be praised. Ngatunti tal nakabinikwa odea na praise tekiko nakalonga baleta okotikenda bana Job 28 kaya chikubotikiko numbol tambu uraida batikiyaw baleta o chope ko sanga tukuna babinaka. But where shall wisdom be found? So where shall be this woman va personified as wisdom? Where can she be found? Man knoweth nowhere. No eyes have seen. Wisdom. The source of wisdom, 23, that only God understandeth the way thereof. And he knows where he placed wisdom. So na kabini ko ba kata weekend na bumay bibada na tabuni buku na rere baka nga nakalo. Amen. In every core of our being, you have to live the life. May fear the Lord in everything. Sanga nito na kaya ba kata katikikina. Balata sanga tukuna bango kwa ni even death and destruction. Sanga nikilaw ko na puno bitakin nakalo na buku na wisdom. Sanga nikilaw. So only God Himself knows. So the more you draw nigh to Him and you live that life of fearing God, na buku sanga lak may weekenda. Sanga ibabu na weekenda mekenda. We are going to be builders. We are going to be building lives around us. Proverbs 30, that she is a lady who built a family. Everything about her family. Sini praise na husbands and children just because of herself. And why? Because she feareth the Lord. Na sanga tukuna bango na chope na kena wase rosabul kawal tikina rosabul kawal motinya ngakina and ni sabanga ngarati kumai na beka kede na rupi na all these precious stones sanga nikla na bono tukina na wisdom go sanga tukuna bango na wolo chope ni God understandeth the way thereof, and He knoweth the place He placed it. For He looketh to the ends of the earth and seeth under the whole heaven. And when He made a decree for the rain and a way for the lightning of the thunder, then He did see it and declared it. He prepared it and He searched it out. And unto men He said, Behold, the fear of the Lord, that is wisdom. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Awa kami binakatakwale naklo nakabinanikua nambula binaka sulit ubeyau rome metiko tala nakabinanikua au marotel ngani red kemni na marama nakabinikua ni bulong binaka saru binaka nga nakalo. God is so good. Amen. Binaka na leso ni nga sa barotek chumai may waset kuwekenta nakabinikua tunga mena choni na waseva. Choni na waseva. Au binakata me wili kitu kubekenta mbele telebuna italo no bibinaka yetu kunitiko na leso nyongo. Nisanga kilana turanga yarsarungoda kweri na Parisi nirlevunga sa lotu taka kuchisu kapapitestaka. Kaleo leilai kuchoni. Ia sa senga ni be papitesta taki kuchisu ko irangana nona tiste peli. Sambiuti chutia kalakotali kikalili. Asa kota na nona sala ilo menivanua ko Samaria. Sanga yado kinandua na korma Samaria. Aedana ko saika.
e voleka kina tikini vanua sa solia ko Chekope ve Josefa na Luvena. A sa tu mai kina na keli wai na Chekope ni sa yava ko tisu e na nona lako sa mai tiko sombe na batin keli wai ko sa voleka na keni kaono ni aua. Sa lako mai ndona eleo ni Samaria me taki wai sa kai wako tisu solia mai veiau me ungunu. Ni ra lako ya ni na nona tise peli kina koro me voli kakana. Sangai kai wana eleo ni Samaria ni ko sa kai chutia ko sa kireva kadhabe veiau mungunu. Ni usa eleo ni Samaria ni rsa senga ni veriti ko ira na kai chutia ke ira na kai Samaria. Sa wasko tisu ka kai wa ke baka ko sa kila na soli ni kalou ke kwetel nga sa kai veiko sulia mai veiau me ungunu ko sangai kerewa kan sulia veiko kokoena wa inimbula. Sa kai veiko ena elewa sa senga saka na no mitakitaki a sa titombu na keli wai ko sa rota mai veina wa imbula ngori. Ko sa ua sivida kimbeka ve Chekope ata mai kei mami ko koe kasulia ve kei mami na keli wai ka ngunu kina ko koea ke ratona Luvena ke na nona manu sa vosa ko tisu ka kaivua o koe andua sanga nuva na waingo e na via ngunu tale. Ia ko koe sanga nuva na wai ka unusolia bua e na senga sara ni via ngunu ka tau mundu. Ia na wai ka unusolia bua e na tu e na lomana me mate ni wai sa tobure kina mbula tau mundu. Sa kai vei koe na elewa, solia saka mai vei au na wai ngori, me ukakua ni via ngunu, se lako mai kike me utaki. Sa kai wako tisu, laki ka viva na watimu, ka monrau lako mai kike. Sa wosa na elewa kakaya, sa senga na watingu. Sa kai wako tisu, ko sa kaendina sa senga na watimu, ni sa lewa lima na watimu e liu, ia ko koendrau sa tiko kayongo, sa senga ni watimu, ko sa wasandina na kakoya, sa kai vei koe na elewa, au sa ngai kilasaka, sa ndona profita ko ikemuni. Sa ndou sorne na imamingase na ulni vanongo, ia ndou sa kaya sa tume Jerusalemi na tikina indondonu menda sorokina. Sa kai wako tisu, elewa, wakandinata na nungu vosa. E na lako mai na ngauna, ndou na senga ni loti kina vei tamanda, e na ulni vanongo, se me Jerusalemi. Ndou sa loti vei koe, ndou sa senga ni kila. Kei mami sa kilai koe, kei mami sa loti wa, ni sa tumbu mai vei ira na kai chutia na iwakamula. Ia e na lako mai na ngauna, a sanga iadha mai, e na loti wakayalo ko wakaindina vei tamanda, ko ira sa loti ndina. Ni sanga rako tamanda me wakango, ko ira sa loti wa. Ayalo na kalou, ia ko ira sa loti wa, endondonu mira loti wakayalo ka wakaindina. Sa kai vei koe na elewa, au sa kilani na lako mai na Mesaya, ko koe sa wakatokai na Kristo. Ni sa tandu mai ko koe e na tukuna vei kenda na kakithinga. Sa kai wako tisu, sa iau nga, sa ngai wosa tiko vei iko. A sa ngai lako mai ko ira non tisei peli, ar sa kurambui ni rau sa viva sa kike na elewa, ia ka senga indona tamata sa taronga, a dhava sa wakasangara, se ndrau viva sa kike na buk ni vawa. Sa ngai mbiuta na nona itakitaki na elewa, ka lako ani kina koro, ka kai veira na tamata, ndou mai mbau, la kiraida na tamata, ko koe sa tukuna mai veiau na kakithinga, ka wadhakawa, sai koe ngo na Kristosis ngai, ar sa ngai lako taniani, e na koro, ka lako mai vua, e ni sa mbera mai, sa ngai vikevi koe, ko ira na tisei peli, kakaya, wakabuvuli, mo kana manda, a sa kai veira kokoya, sa tu veiau na kakana meu kania, do sa senga ni kila, sa ngai vei taroinga ko ira na tisei peli, sa ndua lina tamata, sa kau kakana mai vei koya, sa kai veira ko tisu, a ngau kakana meu kitaka na lo mai koya sa talai au mai, ka meu waka o tia na nona dhakadhaka. Dau sa senga lini kaya, sa voe vana vula, senga i dhapa mai na embaki, raida, au sa kai veke mdou, dau ta dhake ka raida na veiwere, sa voe leka ni matua na embaki. Ia kokoe sa tamasuka, sa saumi kambinia na buana, kina mbula tau mundu. Mereki wata kokoe sa kamburaka ke koe sa tamasuka. A sa andina kina na wasongo, e ndua sa kamburaka, ia sa tamasuka e ndua tani.
au atalai ke mundo tamusuka na kando wa seng ni dakadaka kina e sotani radakadaka ia ndo sarwata na buani non radakadaka arsa lebu kana kai samaria na korkoya ersa bakamboti koya na buku ni nona bosna lewa ko koya sa bakatakila sa tukuna mai be yo ko koya na kakidanga ka wadakaba ia nirsa laku mai bua ko irna kai samaria ersa masuti koya metiko ngakeira asa tiko nga meke akambongirua arsa lebu ngatalnga sa bakambota na buku ni nona bosa arsa kai wana leongo ke mami sa seng ni bakambota na buku ni no bosa nga ni ke mami sa rongoda ko ke mami ka kilani sai ko ndinongo na non rai bakambula na kai burabura sa oti na mbongirua sa lako tania kerko ko ya ka kikalili asa bakatakila ko tisu ni sa seng ndo na profit asa ndo kai no vanua ni sangai tanto mai kalili ko ya sa bakadingui ko irna kai kalili na buku ni rara ida na kakeda sa kita ko me chirsele me na solebu ni rala ko telanga ko ira kina solebu asa la ko telme ko tisu ke na kalili a koro sabu kida kina no wai me waini ka sandona turanga sa tobi mate na lubena me kapena umi ni sarangoda ko koya sala ko me chutia ko tisu ki kalili sala ko waka masuta me la ko sombo ka bakambulana lubena ni saba kraudimba sangai ka wak tisu ke bakando sa seng ni raida sona kamana ke na kabe ba kurumbuitaki ndona seng ni bakambota sa kabe ko na turanga la ko sombo sa kamai ndia mate manda na lubengo sa kabe wak tisu la koyani sambula na lubemu asaba kantinata na tamata na bosa sa kabe wak tisu asala koyani ko koya ye ni sala ko sombuti ko erto sa mai tava ki koya na non tamata arto sa tukutuku waka kaya sambula na lubemu sanga taronga verto ko koya na ua saba ka tebuki na ko koya membula dake arto sa kaibwa sa takali ve koya na katakate na noa ene kabitu ni aua asa kilaki na tamana ni sai koengo na aua ka kai kina waku tisu sambula na lubemu asaba kambota ko koya kerke dengan non leoni vale ungo tale ne karua ni kamana sa kaba ko tisu ni sa lako mai chuti ki kalili amen mge baklo nga takvekenda na klo na nona bosta inda samber mo do na kamsindita na nungulu tanga chungana kamsingendai the Samaritan woman at the well na lewa ni Samaria enambati ni kelwai e tol chungana bakasama ko te chungme vekenda na kamnikua ne matenga ni bakasama your relationship with Jesus no mubia kani batake tisu ne karun bakasama Jesus is the water of life ko tisu na wainimbula kay katol chungani bakasama the mercies of God na elololoma ni kalo amen na mdeklabi na kana ital nongo na nona lang may naturang tisu me tombale chumai me la kumai chutia me la koyani me biala koy kalili la kumai me la koy kali sangani bondo na motokase na train o koy tombale tiko tombale chuna turang tisu me la koyani manila ia veani dona nangoni sali kalili liu mai o Samaria ninga imber la koy kalingo nangoni salaya o embalavu tombale takana turang tisu na non sangoleani samani wale o na turanga salindambe koy na ena mbati ni kelni wai me bakaveng me bakani sawa wale me bakanga kila ndanto tombale kenta towoda ndale ndambe mtakaveng le ndambe na turanga no ndambe tiko sa reve ko sa lo menelo en Samaria lo menelo en Samaria me meteki wai ndambe tiko ko otia sa lo menelo en Samaria sa meteki basar na wai me sa tawana no na kurani wai ka sarina turanga ve ko so lia mai na wai me ngunu ngai ka bangona eleoni Samaria e rau bakadhawa mo kerebe ona wai me mongunu bleta o iko na chiu o yau kai Samaria gai tukuna wana turanga me na wai ya e na ngunu ba kwena e na bia ngunu tiko nga ye na wai na solio koya e na senga ni bia ngunu tale na ngunu na senga ni bia ngunu tale au wa bini na takina koloni turanga tisu o koya e solia na wani mbula vekenda na kabani singendendai wa habini vinakataka ni leo ni Samariongo e tolu na kau raida vekoya na imatai e koya be bakanduindui taki
ni sa kere wana turanga vina katoko me ngunu me bakanta sakila o tinda la kumai da oda da mendam da vina katana ngunu kere ko na wai me ngunu ngai siang ni besili wana len samriango na kaure de ko ne mateni kaure de wa ko be bakan tu induita ki bakada be kendar ne ka vina kan sing dindai seti ko be bakendar na bakan tu induita ki na non talo men sung lotu e na kabina kango me buke kendaru na kalo me kakua na beba kantu induitaki ne karoni ka ureda wana len samriongo na lasu o koe ni sa tarongo vina kai na turanga le ko tamai na watimu monra la ko mai kike sanga tuku na bango koe e seanga na watingu. Praise the Lord, me buke kenda na kalo na kabina kan singindai ne karoni ka da kabina len samria koe lasu e lasu tak na turanga sing kila koe na turanga koe na profita o koe kilavi na kasartunga na mbula ni leo ni samariongo ngai buni takatiko koe sin kila koe buni takatiko vaendu koe kila na be ka kedenga e kila na nonda ndu imbula e kila na be ka kedenga nda dakava amen me buke kendar na kalon kabina sindindai ne katoli ka urei da bwana leo ni samariongo na be sau amen sa creo koe bwana turanga na waini mbula e senga talento no ndar ko tamekina na waini mbula na kabina kan singindai Jesus is the water of life. Jesus is the bread of life. Na mbula tunga bwana ngone turangu tisu senga talento no ndar na ko tamekina na kabina kan singindai sa lasu sa vivandu inditaki sa lasu sa ngai do be ko na be sau koe bunitaka ni sa limo timenotina bunitaka tio koe sin kila koea na turanga robi bostakitiko e kila mina katuna mbula na beka kede saba kai doroti mai koe tukuna kina vai ava mele ko tamai na watina me rolo ko tamai ngai tukuna koe ni siang na watina ngai tukuna bana turanga sa lima watina watimu koe roti ko batango e siang ni watimu sa divorce mbeka bakalima sa bakawati mbeka na matani ngona le imbulia tala ko in relationship le divorce semba imbulia tala in relationship divorce tala bakalima sanga le imbulia tala ko in bakawati mir le tiko tanga ke na do tala na tangane me le watu nga ko na bakawati da kaptunga ko me buke kendar na kalona kabna kan sindendai ia na turanga e ke lavi na kana na mbula ne len Samaria o bo bini bina katana klona kam sintindai na len Samaria nga ya do na be sau ya do be ko na be sau baleta ni sa wakambota ni ngone turang ko tisu o ko esolia na wani mbula amen na wani mbula na kam sintindai sing talendo no ndar ko to mekina ndar ko tanga mai wana turang ko tisu amen na wani mbula ese bangaratu ngana singini kua na thaba mena so tabikina na nona mbula ne kam singindai so sela ki bangangar marau tal tumbe ka bura na singini kua melei kunia so na be matangali ka me marau kina ia me tukuna ngabe kenda na kam singindai na waini mbula etiku bana turang ko tisu amen o koea sa besau na len samariongo ni sarongoda na bos ni turang tisu sa bakambauta sa bina katoko mengunu mena waini mbula sa solia na turang tisu wana mbula sa ngai lako koea sa ngai lako ni na koro like tukuna beira do lako man to me lako man do le reda indua ke rosota mena batin keldi wai o koea kilana ka kedanga wa zakaba amen sarangai lako mai mersala ko bat merle kisota bikoe rasangai merreda rangai kila ni salo menelen Samaria tuno koe mbekang na Kristo na ibakambula kai burabura do lako mai to me lako manda to le revi koe manda bleto koe kila na kakida na wa zakaba sarangai lako mai rasangai merreda na turango tisu rangai merongoda rasangai kai wanele oya kei mami sangai wakambot kei mem sa wakambot na nomu tukuna be kei mami yongo kei mem sangai me reida karongoda kei mami sa wakambot ni se kwendi lango na Kristo na wakambula kei burabura amen hallelujah wa bini takina na klone ka binakan singendendai ni turang ko tisu na nondaru bekani mendaru bakoko tachu na nondaru bekani batakena turang ko tisu beleta kwendo ndo ngango na baktunde takatiko na nondarmbula ni biokani batkena klo na beka kedesar mendaru bakoko tachunga na ndorbekani batkena turangu tisu mendarngunu batiko na waini mbula ena besinga o kila kenda kedengonda sa ngunu na waini mbula
o kilani da sangu nuba kedwan kenda kedengo da sangu nuba tina wainimbula. Na dhabu na wainimbula, the living water. Na wainimbula ngo na salvation. Na turang kutisu questo le no wainimbula vekenda. Kwa ya matikina kwa na kovela tai, me rau kina vekendaru na mbula, me daru wakambula ikina. Kwa ya rau kina vekendaru, me daru meiti kwa na valnikalo. Na spiritual living water esolia na kalo vekenda na kabina kan singdendai menda ngunu tiko kina na vesinga ngunu ni kua ngunu na singna bataka vesinga kedanga mo ngunu batiko na wanimbula merani wako ko ta chuna no darbula na kabina singdendai belata ni wanimbula la ngamai wa na turanga ko tisu amen. Na ikatoli ni wakasa mga wasech weekenda the mercies of God na eloloma ni kalo. Ke wakanda rukilati ko na eloloma ni kalo. Mendarunga raba na kalo wakayalo ka wakahindina. Ene kabini singindendai. God is not looking for holy worship. He is looking for holy worshippers. Amen. Wakabini binakatang na kalo na kabina kanikua ni kalongo ko binakataw koya. Mendangarabi ko etiko bakayalo bakahindina ne kabina kan singindindai. God is a spirit and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Amen. Wahban binaktas ko na klo na kabina kan kuwa ni rauni darung garabati ko na klo na elondina me bakayalo bakahindina sar na darung garabati ko na klo ena kabina kan singindindai. Me bukeken darung na klo bunga ngauna endandau malumalumukina bunga ngauna endandau Webukia kikina ya na kalongo ko endua tiko nga. Praise the Lord. Tukuni bango na maten korni da toltin kawan do sasang klan do sabali ni kalo kasati ko bekem do nel ni kalo. Praise the Lord. Mebuke kenda na kalo na kabina kadising endai. Mentabaka binibina tax ko na kalo na kabini kuwa kemunina kenda na marama o kenda endando wako ko tax ko na nondang matabubali. Ke lebu na kaya ngoda lebu na kaya do mai na tambula kenda menda tunde itikunga me bakata kanelo ni Samaria sama ibesta una nona mbula ni sama istotabi chisu sama ngunuba na wainimbula kina mbula tau mundu sa bolai na evana ne bol nimbula beleta na dabo ko sarongoda sa reida sa kambota ngai bakaya dor mengandreba na wainimbula ko ya sulian ngotrong tisu tukun bango na turanga no sulia bei ko do wainimbula no sulia bei o ko ngunuba na wainimbula na wai sulia na wainimbula ena siang ni viengu nutali. Praise the Lord. Baka binibina katakin na klo na kabina kan singa dendai na nondambula minda bakata ki Queen Esther na kabinikua o ko na vimti ko ni Mother's Day na embakingo o Esther o ko na nona title na Savior of the Jewish Nation o ko ya bambulair na chiu o ko ya na nona bakambauto ko ya na kalonga sulewan kokoa sing talindo na buno e ko mekina na kokoa ko e bakambauta nga na kokoa tuwa e longa mai wana kalo e bakambauta e bakarabita ko na nona kokoa e longa mai wana kalo ni satukuni mesala ko ni wana tui melaki sotab na tui ni bina katana tui meranandi me sa me o Queen Esther yo ko ya ngai tukuna me ralolo merani daka na kalo nela tamni kalo wana tuimbela temera koni ba mate na chiu ke bakanda vina katokenda menda bakata ki na maramango menda bakamuria na mbula ne Esther e na marama buku tala irau elmulmulumu ka bakatulu avina ka no na bakatulu wa iloma e bulida ngako me bakarabi wana kalo me bakambote chinga ko na nona kokoa e stolia ngama na kalo amen. Wa binibina tax ko na klone kam singdendai au na sianga ni wasia sarva kalem na wasni kalone kam ni kuwa me bakani I bakayala la chingana ngauna ni neto bakaitabi na kam singdendai au nuitaka ni na buke kendar chuna kalone kabongo na nona bosenda samerongo da otitigo na kam ni kuwa me bakabuli di kendar tiko mendaru marama ya londina mendaru marama nganga mendaru marama dau zakazaka mendaru marama dau dinata na itabi na sungsung lotongo na bekando ndandau zakabun da bakaitabi kina na marama ni satu kuna ni oliluni da blia mendona ka da kuatalin dau bakaulumbale
Da wako ko da kaba non dai tabi da don da kaba. Beleta ninda ngaramati ko na kalo. E kalo sile chube kenda na kokoa. Sile chube kenda na ganga ne kabi na kan singin dindai. Mena buke kenda chko na kalo ne kabi na kan kua na wako ko tekti ko na nonda bakambauta na kalonga e sengatal dona banua na kota maiki na koko ni bakambauta. Mai na nona bosa ndondoanga. Ko ngango na indusi ni nonda mbula. This is the direction of our life today. Koengo, but tatalenga na nondambule bakarutak na kalo. Sing talindona puno ndar ko tamekina koengango. Sa ambio titungo na nona boss men darwilika darumbula taka. Ni darwilika ngo darumbula taka tiko. Kemini no kango sindola kandrendre buana kalo. Beka kevendrendre. O koe rawata be kendar na kabin singin dindai. Kendona ka ndrendre chgorbe ko sister, brother na kabini kuwa. Na nona boss ndondonga. Mombulanga na nona bosa, talai rora nona bosa, na kalo sabi na kata chiko koya, o kenda menda talai rora na nona bosa. E sing ni vina kata na kalo menda lotu tiko nga, dar talai ndre chiko nga na nona bosa, koya vina kata, menda rumbula tiko ninga rabi koya, bakayalo bakandina kam sing dendai, menda talai rora na nona bosa. Amen. Awa vina kata na kalo na kabina kan kuwa, au ni taka ni na yanga tiko bekendar na bosa ni kalo kita sabi wasi tiko na kabina kan kuwa. Mengai waklonga tataki kenda na turanga na kabinangan singin dendai. Amen. Praise the Lord. Wabini binang takana kalu na kabina kanikua. Tomanda o labeta na kalu na lo tambo. Da sarabati ko na kaida kabana kalu. Onda miti ko na kabini kua. Esengani ndo na kawa ro takamini kua. But I was just praying, Lord, Holy Spirit, if this is your will, then you will provide everything for me to deliver the word tonight. Au ronga de tiko na listener to biwasi tiko na maramani ko ndana kana kena tarai tiko na ilong. Ni nona bosi tiko na ko we may make plans, but the final say comes from the Lord. When we acknowledge all our way to the Lord, He straighten our path. Sanga kini ni ado kina na lewani liu ni WM, sanga ni ado kina na lewani songo ni marama, sanga endo tale na lewa na ado nga kina nona lewana kalo. O babini mina ko bana kalo ni ronga de tiko na nona tobu na marama. O saroko bana kalo na nona tobu na marama. O babini mina kataka na kalo na bosi ni kalo e be baro teke meki na nesi ni kuwa. Maybe was taking a weekend. Weekend na marama bakaninda kila ndona ka kenda ndona imbulimbuli ne kalo baro takatuna kalo mbimbi. There's a lot of things in the life of a woman. Ya au ronga de chikona bosi ni kalo ke na ulutang me ka kento re de tikoni ko na mulene esta. Physically or even na ngumbula, I'm not qualified. But one thing I only boast, because I always boast that I know my God. When you preach the gospel, make sure that you live the word. Ombula takana basin klo kaya ento umbula kina bakan umbula talikina biau na umbula ni biau kan bat kena kalo au kila ni sonangon tombale na umbula ni sa oburo sa star tu sonangon sa dando masu merala ko mai na yalo merali suwana kalo yo ento umbulinga na umbula belateni o ya usaranga bakatakia o bakamundo tatawa talitu ko bira na yalo merala ko mai wana kalo kau kila ni nambole kina nonda list na bongini kuwa Vea o rongo de tiko na bosi ni klo la katuni ko santo na kana kena bakabuli de na ngumbula. I'm so humble before the Lord. Beleta ni reda ni sa sang saranganya thobo na kai. Sabi na katana kalo mo da kaba. O babi ni menakatana kalo na more of na nungundambe to kabango Lord. I just need more of you and help me, O Lord.
not only the hearers of your word, but be the doers of your word. And bole yo tu wale bona bole ni Esther. So no no wa huli ka tiko as ndua abaruta ki tu na leso ningo me wase tali weekend tondo na marama ini bango na katu wala kana close aba bene na kina bona klo ni ado me baka buli dio tiko na bole ni Esther. Ngondo na leso ni bole kina baka na ngumbula. Nangu do tu me biti lebo na ka me ka kenda na marama we have a different stories. And doing na weekend and do lak the ruma. Yo babi ni na bona kalo na bole ni Esther bole singa kina na kalo endo baka buli dio kina na kalo na bole ni Esther that I have to know who I am in Christ. Lebo na ka endo lako mai weekend e sona ngona ni usanga ni ndo wa chief taka na kai bina katana kalo mo chief taka kwa ngaba ka e lako chikoni ku ndo kana mbimbi ni ndingi na kai ko ndingi taka na rede tiko na mbula ndingi tako Esther e leado kina na ero kina na mati kina mbula ke ba kai sanga ni da kabo Esther na kai atukuni tiko no mote kai me da kabo ke ka vaka umbo kata kina ka chiu ia na kai da kabo Esther ko ngerongo da na kai tukuna bi ko mote kai e sanga ni rido ko na non sale tu na balini tui na non le tu e kana binaka baka wati binaka ni sale ba wati tui ko ngerido ko ya na bunu e la ko making ke na bosa asando bosa tu kina bi ko mote kai. Ia o babi ni bina kabana kalo ni bosa mbole na maramongo Esther. Kao ko e ke usamat if I perish I will perish. Isa da kabo ko na kai. Klako ko do lolo me kere una lolo tu kai ke na nongu banda marama. Ia ke usana mati au na mati. Onge rede tiko na mbule ni lako batikina kalo sa ko strangaya. So nangona we have to give up something. Menda ka kuni lusta ka kina na kasa purpose ka dibi kenda kina na kalo. Pe yao aureni kana ka ni ko. There's a lot of things. Ipa puli teo kina na kano. Bambimbi, au kai teko kina baleta na nungu. Bula bakawati, au madangani, lako teko na bosi ni kalo na nondo tobi osi teko na marama. I know that I lack many things. Na nondo bula bakawati. Ia ni ado na ngon me baya na bula bakawati be yao. Sang bakando ni give up taka na nungu relationship at kena kalo. Hawango turanga. One thing that I want, I can lose the people. But I don't want to lose you. Because you are my source, you are my life, you are my everything. E lebo na kainda other weekend, e tula raka kina na kalo ndonda bola, humble te ki kenda kina na kalo, wakabuli te kenda kina, merani adho wana bunua, sako te kenda kina na kalo, so we can reach our final destination. Lebo ni ka, and do complain, taka yo man, ndona ka, ndo ya bango, Lord, why me? Oyo ndo bangare kemni, this and this and this and that. But nada we have kina be ona kango. Ye ni ado na ka kenda kila na kalo en dangarab kenda sindon mi tamata complain. We should know what to do. We should know how to handle the situation. Ilako mai ko ngaya nyo wasini tina wasini kalo ondo na ka erando ka tu bango santo na ka yo ko sale we alisar ngai rangor. Little did they know I'm running down here because of the word. Ondo ka bango kenda ton ndo na songolotu. Sa sengan beka nindo bekento ke baka dalata na bulata mun sa dalata ngani sa sabia dalata na bosi ni kalau sa lako tu weekend tu na wani lotongo o sa baka bini bina kani koko mai ondo bango ondo talita kami lako tu mina bosi koko ambete ni wala mina bosi koko be baka ndai tu kina beta na ngona kina sa longa bina ka my people are just sitting and they said oh this is my comfort zone I'm going to sit here and I can do whatever I want to do. Ia ni tiko na bosi ni kloni lako tiko mai me one raki kenda dodon menda kilana kamenda da kaba au bawi ni bina tiko kena na klona bole ni Esther ni bole tiko kena ndambula na maramo klai e santo don menda kilana kamenda da kaba ni sa tiko na kloni alo tambo da kani tiko na bosi ni klo santo don mi sa visa o sa ya na visa kila ndambula na mabula ni maramo na kaba na kani ko stenga ni o klani stenga wala ngani maramo weekend keda na lomo ni songolot santo don menda kila na klo enda ngarab kena itabital nga sabi na kata na klo menda kaya dora ela biti karuko biti ngakena na klo kabini ko sini member laustara na nungu bosena bosini klo au kla ko mbeka ngango na ile bini kabina katana klo mo se weekend na mbula ni sanga bakandu na dingi don na kako bando ni give up na nonde la kula kongo nda sakilan sakabika di biti ko na klo never give up never give in isa nonde toko chava ko de mikenda meda rokova kando katu ngana klo na kabina kani ko au sanga sureta sara na lumutini kalo mena mai i tomana taletiko na nonda songo na kabini ko kena davanga sambito bona kalo bikenda na sokolo na kabina kani ko kamaitini taltunga kena nonda sokolo ena kabina kani ko amen. Amen. Na baka binibina kaleu averto na una unikua. Doman na basa so verto. One boat that they did well. Amen. They were given such a short time.
Amen. But they pour out their hearts. We can't do. Amen. Menda bakalunga taki na voice ni klo the challenge taki da vakandondonu taki. Hallelujah. Nakalunga mai tukuni chuka kena nona vosa. Amen. Hallelujah. Tale weekend na kaluena ena singini kwa. Do telangana ko bibina ko na committee ni WM. Ena kena organize taki bina na kato do sara. It's all white and red today. Amen. Hallelujah. Kemuni ni rei wana nau. Ni rei wara rasa. Hallelujah. Rei totoka. Tau do sara ni hallelujah. Laurenga vi kemuni na kalo Laure vi kemuni na turanga. Binakanga na ngarai kalo baru takana vi kabi na weekend. Na wale besar na program ni mbaki ngo. Na wale na ngongo mutua. Na wale na organizing. Awo mi binate kemuni wa ndo sar baka kena na iliu Sister Leveti baki ni weekend na committee. And we know yaw binaka yaw dina chiko ni buni wikadi biniklo. Amen. Daba so talemanda bona turanga. Okra mandana tuda kena kabi ni kuwa. Abombo tani binaka weekend na bosa niklo so bertungo sa hita saranga mena home run boom. Sa direct saranga Hallelujah. Sa telling into a bango, sa telling to a bango, but they were given such a short time. Amen. I'm amazed. Hallelujah. And abu ni kena direct may nabos ni Chloe na kami ni singin dai da sa tauranga na kain nonda na klusa dike weekend na klusa bosa weekend and then dai. Amen. Dom na kana tali sere na kami ni kuwa. Hallelujah. Dom tali sere. Abu meta karang mandanga na Chloe. Amen. Hallelujah. Na tini na kato dongo na turanga ko Jesu Kristo. Kako au lago mai me rao na bula e me rao ba leb sara. Kaba na marama ni Samaria, hallelujah. Ona nguni kia ona mai taki. Tuno na waika ona sileviko, hallelujah. Kana ibala tamkana tulanga na tunga kina matini lomu. Me matini wai tovu re kina mbula tamuno. The water that I will give you, hallelujah. It will be a life-giving water to eternal life. Amen. Shinera nindo na mekuta tani wiko na waya shule na turanga. Shinera nindo ma imbuta koda na waya. Nisa shule wiko na turanga. He nogu mo munukina. Mo kakwe ni maitaki. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jishu na buni mbula. Jishu na buni tuda ka tale maina mate. Jishu na halifa pata kaina omeka. Hallelujah. Jishu na mbete lebu na mbete binaka. Satigo mailo malangi. Hallelujah. Jishu nga mengoroi. Jishu mengarabi. Ene kabini sine dai. Talaga mga so langan tele serengo. Na may tauranga ndo na ngauna. Dabi masulaga ene kabini sine dai. I want you to pray for your life. I want you to pray for another woman. Hallelujah. That is in the church today. Oh, the Lord is here. I will have to come. Jesus is here. Jesus, you are here. We acknowledge your presence. I acknowledge your presence. I acknowledge your power. I acknowledge your goodness. I acknowledge your word. Hallelujah. Move in the hearts of your people. Move in the hearts of your people. Move in there. He's such a wonderful Savior. Ateni choir, Tamoni choir, Lamoni choir. Mareki kwa tondani na ligana. I want you to tell the Lord that you will serve Him, that you will love Him, that you will bless Him, that you will look to Him, the author and the finisher of your faith. Wonderful Savior. Thank you for the precious anointing. Thank you for the precious power. Hallelujah. Extend your love to your people by your Holy Spirit. Yes. Amen. Touch your people,
spiritual mother that is here at the altar. You know what they are going through individually. I pray for your touch. I pray for your touch. Touch. The touch. Wasina itena kaukawa. Wasina itena mambauta. Mambauta kina na turanga. Receive the word. Hallelujah. Wala na mutodako. Wala na mutodako. Wala na mutodako. Na turanga binakatako wala na mutodako. Solely go to body, soul, and spirit. Yeah. Yes. Touch, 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 touch. Touch, touch, touch. Touch and be anointed. Be filled with the Spirit and the power of God. I release it upon your life right now in Jesus' mighty name. Be blessed of the Lord. Hallelujah. Yes, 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 yes. Amen. Maybe it's a time in the Turanga. Maybe everything with the Turanga and a Kaukaria that Chisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Power and anointing, power and anointing, power and anointing flow through your life right now. Be transformed, be transformed, be transformed, be transformed by the glory of the word of God. Jesus' mighty name. Yes, Lord, yes, Lord. Never do I'm a body, he'll taka. Hallelujah, the emotion. Yes, the relationship. Jesus' mighty name. Be changed, be changed. Yes, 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 yes. I release the power and the anointing. I release the blessing, I release the glory. Yes, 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 yes. Power and anointing, power and anointing, power, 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 power. Flow with the power, flow with the glory of the Savior. Yes, Lord. Amen, amen, amen. Na turanga ito maliway kanda. Era loto ko. Kawitigi kemoni na turanga. Kawitigi kemoni. Kwa bila kato kami mga turo na kitigi kemoni. Power, power, power. There goes the power, the power, the power of Jesus. I release that power in Jesus' mighty name. Power, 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 power. Jesus, your love and your mercy, they are new each morning in Jesus' mighty name. Touch, touch, touch. Be touch, be touch, be touch. Be anointed, be anointed, be anointed. Hallelujah, yes, Lord. The prayer of Muti, Hallelujah, the breath of the water of the Hallelujah, the liquid love, the liquid favor, the liquid love, the liquid glory. Hallelujah, the liquid anointing. Flow, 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 flow in our innermost being in Jesus' mighty name. Yes, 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 yes. Power and anointing, power and anointing, power and anointing. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Nobody Kaukawa, the Rumi Korvo Dentai, we will see the nobody yellow tabu. Hallelujah, the love of Namatana yellow, the love of Darling and yellow. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Let the liquid love of God flow through your innermost being in Jesus' mighty name. And I declare that out of your belly shall flow rivers of living water, rivers of healing, rivers of anointing, rivers of life. Jesus. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Jesus, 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 Jesus. Your power, your, yes, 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 the love of God, hallelujah, the mercy of God is new each morning. There is a renewal of God's love upon your life right now in Jesus' mighty name. The favor of God, the favor of God, the favor of Jesus. Hallelujah. The love of the Matabu Bagayalo, the love of Talingan and Talingan Bagayalo, the Kaukaria the Chisu. Yes, Lord. I release the healing virtue of God.
Let it flow through you right now in Jesus' mighty name. I declare the creative miracle upon your internal organ in Jesus' mighty name. The brand new kidney, the brand new life. Hallelujah. The brand new heart, the brand new. Hallelujah. And I rebuke. Hallelujah. I condemn. Hallelujah. Sickness go. Sickness, I condemn you to eternal hell in Jesus' mighty name. You have no place in her life. Hallelujah. She's a child of God. She's the temple of the Holy Ghost. She's the temple of the Holy Spirit right now. Yes. Power and anointing. Power and anointing. Power and anointing. Power and anointing. I release the power upon your life. Fresh power, fresh, hallelujah, fresh wind, fresh bread, fresh. Jesus' mighty name. Oh, the presence of the God Most High. Yes. Hallelujah. I declare we're going to happy Mother's Day. Hallelujah. Hallelujah. The anointing to flow freely in your life so that out of your bellies, out of your innermost being, out of your heart, the rivers will flow in Jesus' mighty name. It will touch. Yes, Lord. You are here right now. Hallelujah. Hallelujah. I rebuke all sickness. I rebuke the spirit of cancer in Jesus' mighty name. Yes, Lord. Power and anointing. Healing to flow through. Hallelujah. To God be the glory. To God be the glory. Hallelujah. You are the temple of the Holy Spirit. Yes, Lord. Yes. Oh, speak. Yes, Lord. Speak. Hallelujah. Hallelujah. Declare that we're going to miracle. I declare that we're going to signs and wonders. I declare that we're going to supernatural. Hallelujah. I declare that we're going to joy unspeakable. I declare that peace of God that's a personal understanding. It will guard your hearts and mind in Christ Jesus. Dwell in the presence. Dwell in the power. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. You will say of the Lord, He's a refuge of fortress, your God, in whom you will trust. Jesus. Flow in the power, flow in the glory, flow in the presence. Hallelujah. Healing. Hallelujah. Sound mind. Yes. Jesus, you are the head of the church. Hallelujah. We are connected to you. There's a direct connection to you, Jesus. You are the head and we are the body. We have been baptized into the body of Christ through the Holy Spirit. We are alive and well. Hallelujah. Our future is bright. Hallelujah. There's a place for us in heaven prepared by the Lord Jesus Christ. And unless Michael Choir, physically he will return, but in the meantime he lives with us, he dwells with us. Oh, yeah. Okramuni, vatakilamananga turanga, nanomuni lomani choir. I want you to express your love to the Lord. You have to do it. Things just, hallelujah. When you express that, if you are wrong, maybe coming in a turanga, nanomuni lomani choir, nanomuni the money choir. Hallelujah. Kenamuni Alatahi Kemuni telling her, one and die. A ceremony got a turanga, more long talent, more like a talent, don't tell in a clotani.
E kalobubu go koya. E bina kata helomuni. E bina kati kemoni. And the morning kemoni wa kaukawa turanga. The Lord is in love with you. That's why He came and died. You're gonna want dinner. Hototoka, Horai Binaka, Omagasaketi. The Lord is in love with you. Thank you for healing. There's a mighty river of healing that is flowing in the church. There's a mighty river of healing that is flowing here. Hallelujah. It could be emotional healing. It could be physical healing. It could be healing for your relationship. But there is healing. There is a mending relation that is happening right now. And I decree and declare that in Jesus' mighty name. Oh, peace of God. Peace of God. Hallelujah. And upon the tongue of Turanga. Hallelujah. The Lord of us. Hallelujah. You will take the peace. Hallelujah. The peace will be your empire. The peace of God will be your guide. Oh. Amen. Oh. Worship, worship, worship. Father, there's nothing in this world worth living for that only leave you empty and longing for more. yes. He's the only reason there's no other reason. Start receiving God's hallelujah message to you. Jesus, speak to each and every one. It's the only reason I live. Oh Lord. There's no other reason. There's nothing in this world worth living for that only leave you empty and longing for more. We will worship. He's the only reason I live. We will worship your There's Father. no other reason. Almighty God. There's a mighty presence of God. Jisubuni nongumula sengatale dua Jisubuni nongumula Amen. sengatale Ni vossa wana turanga. Akira mo ni vossa wa. Ni vossa wa, ni vossa wa. The Lord is in love with you. sengatale naka Amen. Talk to Him. Talk to your Jesus. Jisubuni nongumula sengatale. Can I tell you for the last time? Sing it for the last time. Amen. Jisubuni nongumula sengatale dua Turanga kalobinaka. Jisubuni nongumula sengatale dua Amen.
Amen. O kala mata baka pinipina tau toko mata nga buwana turanga. Amen. Baka pinipina ka. Merong ngoda me kilako koya. Niona nga rabi koya nyo tali taka. Na kaya the kaba me kanda na loto ngo. We are blessed. We are blessed. We are blessed. Thank you, Lord Jesus. Turanga binakabale sara na loto ni Mother Sunday. E loto binakabe kimani. Kima mamara utaka na nomuni tiko. Kima mamara utaka na ipala ni nomuni besiko. Mamara utaka talaga na nomuni wasa. Mara utaka na nomuni tabi. Na marama. Hallelujah. The songole ni loto of the mothers of this church. We have been blessed by their presentation today. We have been blessed by the special number. We have been blessed by the testimony. We have been blessed by your word that was shared by your people to us today. Thank you for speaking to us today. We received the Rhema word from you, Heavenly Father. Nabalib Sarnaklo, Nabalib na Liu, Nabalib na committee, Nabalib na mothers. Nabalib na people think we people can taki. Sara la the room tune and rendre. Sara tabi mate. Mamasaba about the Kemuninga Chaba. We Kemunigo Chaba Rafa. Nakaloguni Sanda Uyana Bay. Bam Lai. Kemunigo Chaba Chare. Nakaloguni Sanda Way. Bagarauta. Kemunigo Chaba Sama. Nakaloguni Sanda Utigo Bataki Keman. When he's standing along anima Tigonaklo. Our master be coming when he value taki. Liu Taki na no money tomata and then die. Hallelujah, hallelujah. Nabalib no money was the Tairiki na Klo. Nabalib no money Serra na Klo. Mena. Salabate Kereka, Liu Taki here then die. Abakalunga Takana on the Bulan on the Minsi Bagandua, Oirana, Oirkana Sama Chumai, Hallelujah, do what Tinda, and a Semamai, Oirana Lupendra, or Telangana Mahumbuna, and other Chisu, men don't rayan in a Bivakalum the Taki, men don't rayan in a favor, men don't rayan in a lum, men don't rayan in a nomini lama, Meraban Deotaka, Hallelujah, nomini Binaka, nomini lama, we hear a Semai, Oirana Weka Boleka, but Weka Yawa Telanga, and other Chisu, Bivakalum. Taki, Messan don't Murida, never live Santa Claus to be back on attacking and nobody favor, never live in a praise and worship. I'm sorry about believing in a Kimini, and nobody can a chavanal, about believing in a lang in a recording on the Kai. Nobody Koko Kimano, Master of believing in another Minachi, so never Mulandin and Dondonga. Amen, amen, amen. Now I live Sarah. I want to wish you all a happy Mother's Day and God bless you all. Amen, amen. Amen. Sandana. Tremenda